Emma y esta es mi prima. Hola. Y compramos 3 slime. Este es del Dollar Tree. Y teníamos un wrapper que decía que tiene cosas adentro y chiquitas. Y este lo compramos en un Caracer y la muchacha dijo que tenía, pero no sabemos. Y este ya sabemos que es sticky, tan pegajoso, porque se pegó a todo la tapa. Este es como un rojo, un mayo ketchup. Sí. Este es como un agua. Este es clear y tiene como brillantina roja. Y sí, vamos a empezar con él. Y ya podemos... Parece que echaron todas las cositas y echaron el spray después y no lo mezclaron. No lo mezclaron, oh my gosh. Mira todas las cosas. Mira todas las cosas para último. Mira todas las cosas para último. Aquí está un osito violeta. Okay. Son bien lindos. Tenemos este libro como de guitarra. Tenemos este pincho. Yes. En nuestro país se dice pincho, aquí en Puerto Rico. Pero estamos en Ohio. Y este es como somos de Puerto Rico, pero estamos en Ohio. Este es como una botella de agua. Ahora vamos a abrir este. Con todas las cositas así. Uy, este tiene como que... encontré ya algo. Este tiene como que cuadraditos, sí, pero en todos lados, ¿ves? Miren, esto es obvio. Porque va... Pero esto es como una bebida de café. Como una Coca-Cola chiquita. Es una soda. Dice soda. Sí, dice soda. Vamos a sacar... ya encontré algo naranja. ¡Ay, qué cosita! ¡Ay, un bebé! Una bebé que diga. Tiene un pampero rosita. Mira qué cosita más linda. Un muñequito, espérate, es un muñequito, qué lindo. Aquí como otra, un muñequito, un muñequito chinita. Mari. También rayado. Bien rayado, qué feo. Este aquí. Creo que no hay más nada. Ahora vamos a pasar. Y a lo último vamos a hacer, como le vamos a, como hacer la prueba de slime. A lo último le vamos a hacer la prueba de slime a los 3 a ver si son slimes de verdad. Nos vamos a abrir ahí. ¡Ay! Es muy pegajoso! ¡Qué rico! Es pegajoso, pero no es tan pegajoso. Sí, es muy pegajoso. Eso es como... una muñeca. ¡Uy, Dios mío! ¡Qué feo! Mira la cabeza. Esto es como helado. Ay, sabe qué cosa. Esto es... Bien caramba hizo este slime. ¿No ven mis videos o qué? Esto es una espada. Espérate. Déjame quitarle esto este slime para que lo puedan ver. Yo creo que tiene un vestido por aquí. Porque yo las vi en YouTube y unas nenas estaban bien siendo... con esas muñecas y tenían trajes. Pues se le quitaba y se le ponía. Yo también lo vi. Maybe tiene un traje así. Se le perdió. Maybe lo puso así por eso que se le perdió. Mira, es como otra soda pero de limón. ¿Ves? Un corazón con un tren ahí. Para mí que es de esta muñequita. Oh, sí. Sí, porque la nena que estaba jugando con esa tenía uno de estos. Una cosa. Esto es con pez. Será oro de verdad. Será oro de embuste. Ajá, sí, claro. Quiero ser de embuste. Esto es como... No, caramba, esto se vende en eBay. Esto es como un juguete de bebé, de osito. ¿Lo pueden ver? ¿Ya viste la muchacha? No, nunca sabemos. Aquí hay como es un muñequito de oro. Es como el anaranjado que habías buscado. Sí, pueden ser hermanos. O sea, tienen los ojos ahí, pero son negros y tienen como una línea. Maybe no lo puedes ver. Esto es como una araña, ¿no? Una araña, sí, roja. Que se fue todo. Bueno, no sé. A ver, ahora profundo. Aquí hay algo. Aquí hay dos cosas. Esto es como una cámara. ¡Ay, sí, es una cámara! Miren. Miren qué linda. ¿Hay algo más? ¡Ay, qué rico el slime! No se pega al piso. Sí, porque después mi tía me mata. Y eso me mata. Pues es un osito. Y sí, no hay más nada. Eso es todo por... No, vamos a hacer la prueba de slime. Primero vamos a enseñarle todo lo que salió. Tenemos este osito de oro. Este le doy como un 8 de 10. Este, un 1 de 10. No me gustó para nada. A mí me gustó. Este es bien lindo. Le doy como un 3. Como un 3 de 10. Este yo le doy un 9 de 10, que es muy lindo. Este le doy un 0 de 10. A este yo le doy un 8. Esto es una calla. Un 8 de 10. Un nada de 10. Esto es un libro de guitarra. Un 7 de 10. Esto es bien viejo. Ya la vi. Pues bien vieja, no la quiero ni poner al video. Esto es un pincho, me encantó. Le doy un 6 de 10. Esto es como una cartera. No es una cartera, es como un juguete, creo. Sí, un juguete de bebé. Le doy como un 5 de 10. Este es un osito tan tierno, le doy un 9 de 10. Le doy le doy como un... enséñalo. Un 9 de 10. Esto es un pescadito. Le doy un 7 de 10. A esto le voy a dar un 10, no, un 9 de 10. Esto yo le doy un 10. Mira qué cosita más linda. Esto yo le doy un 10 de 10 porque está linda. Y esto es un chiquito, pues sí. Luego le doy 8 de 8. Esta es una toda, me encantó, así que le doy un 10 de 10. Sí, es de 10 a los dos. Y esta es un collar, creo. Y le doy un 8 de 10.
Ok, en un segundo volvemos. Y a esta cosa riquísima le damos un 100 de 100. De 10. 100 de 10. Eso fue mucho plástica, amiguitos. Sí, demasiada. Y vamos a hacer algo más. Sí, pues vamos a hacer la prueba de slime. Y vamos a recoger esto y vamos para la cocina para hacer la prueba de slime. Pues a este slime vamos a hacer primero sola. Y vamos a buscarlo. Se siente bien rico. Tiene como cuadraditos de letras. Este tiene una C. Ay, no sé. No se ve. Ok, pero yo no sé si yo sé, no me interesa. Yo no sé. Ok, no me paso mis sentimientos. Ok, pues tenemos esto. Y se estiran. Bien, también se estira, también se estira. Y hacer los... No sé si tanto, pero... Bueno, ya listo. Okay. Ahora vamos a ir con este. Con este. Lo voy a hacer yo. Ok, tú. Entonces tú, no yo. Este es como azul. Y te voy a ayudar. Este es como azul. Este es un poco pegajoso. Chequemos por la ventana. Chicas. Este es un slime pegajoso, ¿verdad? Y así es slime. Y se va. Y este es malo. Este no hace nada. Esto no es slime, chicos. Tengo que estar rápido porque me voy. Adiós, chicos. Que siga el con el video. Me quiero una cosa. A veces sí. Pegajosa, como se ven. Ya. Y